Bwskango mui kwthwng khana thangphuru, saichung thangwi de mwchang khwnwi thangkha se thangkha sudam gana. O da chikon tamo nati, o da chikon tamo nati. Sir. Mwnai ko nwng rwchapmung rok se swrwngkha. Sorry, sir. Khulasa, o khulasa, naide, chuitole buksugya, wariksa khamya. Bwsakle mai kaya, mai bahan khaya. O khulasa maya rokba, khulasa maya rokba. Ni rwibang nobor khe nangnai de, kuthok kukolwi swnai ma kormo de ma de. Nini kwrwibang nobor khe nangnai de, kuthok kukolwi swnai ma kormo de ma de. Imangni harung rok malaiye, smai tangye kokma khathoi laina. Himba no skang, skang, skang. Himba no skang, skang. Nini khapangni khatungma o, nugo nini hamjakma. Jora bai gwdalwi. Classical dance. Tini nwng audition rwmani bahai ma tongkha? Ang to tabuk saimaya rikha, bono bahai manager ni pore saimaya sir. Koita gan rwchapkha nwng? Tinta sir. Tinta. Tam tamo gan? Majra Sabodi, Naithok Khumbar Barwi, tei kaisa gan. Folk song rwchapya da? Rwchapya na? Nini mung tamo? Bijoy Koloi. Nini para? Ompi. Ompi. Hinkhe nini aim tamo kisa sala? Ani aim bwsa, sir, ang singer wngna muchungo. Singer. Thinango? Thinango, sir. Khe jodi se nwng selected wngkhe, bwskango bwswk jora ago nini bwkha uansuk? Ago nai, sir. Ago nai. Hambai. Tangwi nono mangaswk muitu mankha, bwkhale soya nwngbai hakchal tongna, swrapsa bagwi phano kaka chungya, swrapsa bagwi phano kaka chungya. Nini mung sakade? Ani bumung Priya Jamatia. Obono karwi jaduni rok, jaduni folk song. Jadu song, jadu song no, chini le rangchakni hao tubu tongbaya, chabo chabaya, o nai bo mokol rwbaya, jadu song no. Ang je participant rokno koinai norok kindly o kwcharni seat ni simi norok kisa uklogo thangwi chanai ang norokno sanai. Chini kisa problem tongo audition level ayang bagwi sound thangnai noise thangnai. Norok phung 11ta ni simi 5:30 jora oro kok saiwi asugwi tongo ang sio. Norokbo kok sanai bwle. Thaisa kok saka mane nai khorang thanai problem wnglainai ang sio. Hambai. Bwrwi tike nai phaimani ado kaisa sok tong ble, rwchapmani hai ta, hambai ma rwo, chini bubagra no bo, omo hai khe tongmani bagwi, chwng tei, mane, nukjaya, sijaya no, kuchuk, kuchuk tei bo sinijak, mane, sinijak thung, khe, aswk no ta, khe hambai ma rwo, bubagra no puila hambai ma rwo. Tamo program tong tini? Tini, chini Gomati district o, Gomati tribe o. Nwng aro participate khaina phaimani? Nwng le agi rogo rwchapjak to tong? Tongo, tamsa sarmani bai tongo. Nini rwchapmung rok kisa khwnarwi yamano. Wow. Sarmani bai rwchapmani no nangkho, tang je swrwng phaimani. Nwng je rwchapna. Joto participant rok to tongmai oro. Any song de. Phataro joto tong kebo bisingo hapri. Sagadi nini confident bomo hai tini audition o? Ani confidence to ang je swrwngma jora tei ang pura confident khe phaikha and but oro 54 bising je panch jona select wngnai hinkhe ba kisa bwkha mane aswk kisa nervous wngo, but ang ani best no try khainai. Bo kamini phaimani? Ang hinkhe Twibaklai kamini. Ani bumung khe Shan Jamatia. Nini mung sagadi? Ani mung Priti Jamatia. O hall bisingo tamni bai thang na? Tini to audition hinkhe ang tabuk first time hinkhe kisa nervous wng tongta. Nwng agio rwchaprok bwswk? Ha? Agio nwng rwchapjak da? I agi rok mane hai no tuktak ta mane program rogo kisa misa rwchao ta aswk knowledge kwrwi. Khe tini to norok o hall bisingo phaimani khorok bwswk rok nai aro audition rwnai rok? 54, oh, 55. 55 rok. Khe nini uansukma tongma audition o nwng selected wngnai na, bomo hai nini confident? Ani to confident tongo, hai phano aswk borok kwbangma bisingo ba kwrwng bo tongnai, rwngya bo tongnai, hinkhe ah jaga panch jona si select wngna hinkhe ba abo to siliya ta. Hambai. Chini bwskango se bachajak tongo. Tripura ni bumung gwnang khoroksa.